Champaknagar Mohoram Sodar laharo bike bai thutai laiwi sago dukhu mankha Barmoti Molsom, belai kheno sak derajak, tabuk Champaknagar sak hamnogo kwlaijak, uanalaijak nukhungni wngwi. Chini side-o thango. Chwngno naisiknai tongo, khoroksa chini takhuk tongo do. Bini buma bai thangnai khoroksa tongo. Abo chwng tep tep khe thango. Hwnkhe phatsa baharwi phaio. Chini takhuk phatsa nugwi chwngno nugo. Hwnkhe bini buma bo tongo chwraini gana. Chwrai hin phano ani sai kolok se bo. Norok biyang thana hinwi thangmani, nogo da thangmani abo? Chwng nogo phirokmani Bikrom Molsom. Bo thaio norok obo hai accident wngkha? Sida school gana, Mohoram Sadar school gana, oko JB school abo. Tama chini school abo? O Bolom Thakur school ta na? O Bolom Thakur school, tama jani school abo? JB ya to, GS de tama jani school. Hingke nwng tabuk je accident wngnai, je thutainai, nwng bai je thutainai ni le tamo problem wngkha? Bo to program wngya, ani program wng thangkha ta. Nini problem wngkha? Emni o borok cycle bo wngliya ani. O borok khe sabo nwng bai je thutai lainai rok? Borok bai, borok se chwngno okonai. Nwng a maya? Mung maya. Chini borok no abo. Chini borok no. Emni bo kamini saide man? Abo bo saimaya ang, nukhe saimaya. Hingke nini bung tamo? Ani bung Joysing Molsom. Hingke je mane accident wngnai bung? Ani bwrwi Banmoti Kaina Molsom. Banmoti? Molsom. Molsom. Bwswk umor rok wngkha na? Ha? Bini boyes rok bwswk wngkha na? Bini boyes 30 bosor. 30 rok wngkha na? Bo khe tabuk se bo jaga dukhu mankha. Ang bono twlangma ta nogo. Muya phai hoko mui kwthwng rok. Parani bung khe nini tamo? Bikrom Molsom parani. Bikrom Molsom na? Do hambai. Sir, je tini accident wngo hinwi khwnamani, Mohoram Sodaro hinwi khwnao. Emni obo bomo hai khe wngkha accident, mane nini tei kisa khwnana muchungo. Kandro bike accident wngwi paijak. Mung khe Banmoti Molsom, bwsani mung hwnkhe Joy Molsom, Bikram Molsom kamini. Tei chwng oro primary aid rwkha, primary aid rwmani pore chwng bono bisingni je internal kunu injury tongkhe aboni investigation ni bagwi GB o pathaknai. Khe tabuk mane oro mane bo sak ham nogo oro kwlai phaikha abo norokni o thai? Champaknagar PHC. Champaknagar na? Emni bono refer rok da khaina nangno? Chwng investigation ni bagwi, further investigation bagwi rohornai GB hospital o. Emni wngnani bumung khe tamo wngkha accident je wngnani bumung? Banmoti Molsom. Banmoti Molsom na? Bikram Molsom para.